aso 5, ia o le masina lona fitu lua afe se fulu ma le malu. E mua ona o whaatalofa atu ia te outou umalava o le nasa outou nopia iai I fe au mga luenga o le nei aso o le nā whatoa manava. Ia o le nā fo I whatoa o atu I le fali. Ia po le nā fo I ua wheiloa ia tu fo I le tina. Ia po le tamā fo I le ainga mana ialo mana I whanau. Ia vi ia lava le alofa nga leo le atua. Ia ilana pule wha asoifua. Ia o tātou toi wheiloa ia I fo I le nei afiafi. Whatalo whatu I tua asina sina. Le lātou ngā luenga tausi le aso ma le aso. O le nofo tāpuai. A wā ia le. Se ai mo Samoa. I alo ma whanau. Le mālosi o le nuu. A wā ia le whianga ia I whiau ma ngā luenga. Ia o la autou au auna le nei ai fua le asisua. Ia o tātou toi mā futa fo I le nei taimi. Se ia au lia le poana nei I le tū lai valu. A ea. Ia e whaiwha ia le lei. A ea. Ia. O le tātou au nanga tu sao atu nei I East Tamaki, Auckland, New Zealand, I le tātou wala leo o le leitio tala ade, ia ma le TV tala lasi, ia e whaafiafiaina oe, a wafo I ni musika, o le afiafi, ni musika so I whiwhiloi, ia waso nei, maaso lawala walewa, e whaapea o na moli atua, ia se vai malu foi, ia aninai fiafianga foi o le mawhauwhau ma le anganga, a o iai le nei afiafi, ia a o whai ui uai I whi au mga luenga. Whaafeiloa I atu I le pese lea o saunia mai le tamaitai lea ia Christina Sipaia, tatou mafuta I le nei afiafi. Malo elele to my friend Marie Manua Pongai. Saipe malo. Fatalo fatu le fionga ya tole o foa sayonara fa mausi fala. Faftaila wa fionga falitu le mafuta mai. Fatalo fatu ya Luffy Swipi ki. Losa tafeanga Roberts asu. Fafetai tele le mafuta mai.
fatu ile tuangane ya a bele tafonga ili mafuta mai inai sini Australia. Alo fatu ya luo mtamaiti wa luo. Ia le pesele na mai le sunga ya Christina Sipaya aya se tasi o alo pese o le tato watunu. Ia o lana pesele na faafei loa ia tuai tato aya fa mai o le sele selenga. Ia e o ale lulu e ale taimi sele sele ai aya tato o mai ana ngalulu el me yaso e fai fo o le lulu ia o le sele sele ia e fai fo o le lulu maloi mata. Ia a sele male fia awale sea upole tusi aya. Those who sow in tears shall reap in joy aya. La toana lulu maloi mata. Ia sele fo male fia. Ia fatalo fatwa ile fionga ya tapunu utasi yang bale. Ia male fionga faletua ya hana sila ba alena umafuta mai. Yeah, and because there are some of our Tongan friends who are listening right now, thanks for joining us. To my friend Marie and Manuapongai and the crew. This is the song for you. O le pesele nei mo nisi o tatou wo aya. Wo mai masani o na whaafunga mai i le tatou leiti o tala ave. Ya, le pesele nei mo o tau. Si i lolo. Ya, mafi po leo. Ya lue mai matatou aya. Fatalo fatu ya sau ele tu ele ali fano. Tatou pesele ana tu ina tu le fa solonga la tatou por kalama. Yo, siba. Ke vai mamau aku ai le siba la kengelan. Ma ngai alu le tatou tapunu. Faya oi. Salo fatia guys, tuai toa fa pusa teo.
se a faina e lue mai ai aia. Le tale tu lai lima yo na tu ina tu le wata tu pes senga su ifiloi ia o pese waso lava ma pese waso nei fa fia ina tu ai oia ye lau fai nga malanga le toi fo ia tu ainga ia ile mana ba yo nga renga po e lunga lo sa ia po fe lava e fa fonga mai ai ni so tato pese su ifiloi e batuia le fia a o e gai le nei fo ia fia ia ia fa solo tu le tu lai ono ni so tato fa sala launga fa api sinisi ia matu ina tu ai foi ia nisi fo yo vaenga tau tu ina tu pe tato tala le tau ile nei vaenga le afiafi ia manisi o me o tupu ile nei atnu ia fa solo atu ile tu lai fitu tale fitu tu ina tu tato proclama se io tata la noa ia ina vaenga fo ia tau ona to si la fia ia ma o ilo fo ia tau ona tato tala noa ia a fale tu lai fitu le tu lai balu ia ona tu ina tu le leva no e tu mai e lau pese mo le manao ia mo walo faanga po ai lava e te fia walo fa ai po ai le na wa e lo fa ai le ne fia ia ioi ia alofa mai ia aiko tato fa solo tu vaenga lea a fa yo e lunga lo sa e te oti le sawa ia e te sawa le mu foi ia pe a fa pea e te fa auta e sale pesele nga kaku e sale pesele o so mai sol e pe folinga mai e tau ye se mele fia mai ai oia Helena ayo big wave tell them I go small time alongside JW my bestie and your bestie sit down by the fire your bestie says she want parties fatalo fatu ya Marcelina Brown taya bettingu ia tama ta yo fei tu putala fiu fa fitai la bal mafuta mai oh yeah west not my truck so jumping here we go together nice cool breeze and big pop trees I tell you life don't get no better talking about hey now I go on it chucking more feet on it chucking more feet on it okay your mama will step on the dancing floor hips be winding the tail rewinding take it to the island way yeah your baby mama put on your dancing shoes one drop it blow now take it to the fa pe o ele na wa misi mele chim le afia fine o la ma sani le na fa solo mai isa so vaenga le ka to lue mai ai stay by the fire your bestie says you want parties so can we make this place go higher talking about hey now I go on it fatalo fatu le fionga ya puna sautoa mafuta mai na Salt Lake City Utah mama make we party non-stop in a island banda swing those hips and back it up to me ragga a chance for party ladies with a doggy and drumming and reggae rapping blue green and yellow we tapping a minute make a slow wine for me baby speakers pumping people jumping we jumping the island way shout out to the good time crew all across the islands grab your shoes let me 2 by 2 and then we shine it bright like diamond talking about hey now I go on it chucking more feet on it yes one topic up below now take it to the max now jump in the small time way wind it wind up go down twist your body backward we go left we go right turn it around and forward wind up go down twist your body backward fatalo fatu se tasi o tato sui fasala lau le fionga ya candy foi ba esi fa fitai le mafuta mai au goi fa au kaia ya tuputala ea le okele mai your bestie says you want parties manga ya le pese fa ala loile nga ole pa komo aweka malo lava I go on it chucking more feet
Ia wa. Ya le pesele na ole aiko e pole ia nga o mo fa sa mo nga kule so ngafi a. Ole aiko o lo na fa sa mo ole eku. E uma lo na siva eku lo. Patalo va tele fionga ya nga toto awi matangi misa sia. Mafuta mai na Brisbane Australia. Ya malitama ita ile nga candy nga fa mai. O wa ule ke lue aku lunga lo moenga a woka. Ya ole nala wa uma na wa uma wa mai anga luenga le ne ya so le fionga ya candy. Ya lo no winga la matua ngase mai ai lunga ole moenga i tofai. Wa matua saule bai wale la ba. Yeah, it's Independence Day here in the USA. Yeah, ma lo lava puna sauto asiva. Yeah, wa uma na ta watu le tala na leila. Ma lo lava ya te auto. Yeah, sisi na ni fo ile fu ole na tanga ba ile na tu nu auto te yai. Ma lo lava soifua. Ma lo le fa to. Aya. Ya le pesele nei na moli na o mai se tasi o tato sui. Fa mai ole ata ole love king. Aya. Ya le tama ta ilea o fa solo kulunga se isaule pesi. Se kuleia ko pese ia langa le kama ka yo fei. Aya. Le tama ta yo fei nga moli mana o mai pesele na. Ya le la watu. It's like that king. Another one. Getting is more. This sounds for you. Ata my ting. Sumay ile pesi. Sige la ulima. Luwe ma etitimi. Away ke mapole. Ia amaya oe. Ia fika. Sema siva. Awa kia ile almakamaka. Ese son. Oleh pesel na ya lo fatu an sama ita ya tapuno. Tuangane ya Brian Ely. Kafetai la bale mafuta mai.
Ia wa, fa mai ai wai te ke le au vaenga ngale au matamata ia. Ia ai kango oi ata, fulia oi ata ia. E sele mana ia upo le pese. Ia yo o mai fo i lota ma fau. Ia e fa pena fo ia tato uma ia. E fulia oi e faile na mea a fa ia wa e masani lo lau fonga fia. Male ata. O le tasi le na mea lo fo ungan tu ina tu ia te oi. O lau fata alofa le nei o te fata alofa tua ia te oto malaba le au tautua. O e o lo whaia le whaiva o le tautua i le aso ma le aso i to tonu a inga. I le tai, i le sami, o whea laba o e iai o le pesele nei mo o tau. Le susunga ia bayangi sua hanga le tautua. Se kako whaalongo po le ale me ka ure hanga le tautua. Fatalo fatu le fionga ya Sara to vale fui maono. Liko si tangata Johanna alo si tangata. Fia Yulio si niba taifela sua. Fatalo fatu ya ula lia suluak pe Paulo. Sa Penny Peletti, Samantha Morris. Yo lo pe pese atu ba ngale ya mato le auto tua aya. Fatalo fatu ya tupu tala fiu mle mafutanga ma Inai Hamilton, New Zealand. Ya Inai Hamilton ni aya. Fatalo fatu ya kopo ya mana yo lualo. Lele ya mafoe ya male taulia le ya nai. Yawa. Fatalo fatu ya leuta Jonathan Paunga sua. Faafetai le mafuta mai. Tatou se etu i le pesele na mori mna o mai la fionga ya Sara. Fefe le sau le pese mori mga ori. Fa mai pule a ya longo winga foi. Pule a tatou a ea mai le Love King. Le pesele nei mo o Sara fui maono. Ya male mamalo le au faafonga. A woi ka fiolai. Charlie, you always love that king. It's another one. I want everyone to put their drinks up in the air, cause tonight, booyah, we low life. Fa malo nga lue ya fei. Here drinking, Ya malo laba. for thinking, I'm taking shots all night. Yeah, it's my life. I'm sitting here drinking, lazy tiny, for thinking, I'm taking shots all night. Yeah, it's my life. Bule, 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 we low life. You know what?
life tako lifestyle se malo sara fui maono mai pes awa pa o mai ane la vai ngai o ka it's my life you advice for another time but I don't mind it's alright I'm taking shots all night it's my life Taking shots all night. I don't care if I die. One is back and left is right. Let's get it up tonight. This party all night. This is our life. O le tele hao taimi o te whai atua ia te outou se ua laki ale ngofo mantua whale na foalia tai pēr na foalia valele aia e te sao whai ai loilunga maula man fuspau ngā maua al fuspau se ilonga la e len le valele whako ai loa makala e se fuspau o le mea nā leo te popole ai ama o nau nau ato te siva ia ai le mwhai o ta hau fil fuspau aia whata alo whatu ia Sala Nielsen ia o lo whapea o na whapea mai e whawhetai atu mō le polo kalama le nei afi aia o le awhionga ia ula alia suru ape Paulo o lo mafuta mai ina i Porirua Wellingtone le sunga ia Ken Lynn Silipa ia ma le loa loa le tatou au mafuta le sunga ia Anelita Umanga whawhetai lava le mafuta mai i le nei afi tatou whasosolo atu ia tatou musika so i whiwhiloi aia momolia oi lau lawa fai ai lau kuka ia pole ala vale fuafuanga na te ia le taimi le nei tatou waluatu ai ina i pese ia i whaafiafia ina oi na lawa umana fai mai sara fui maono e pule ia aia a lea lau tali mai fo ilia Richard Parker fai mai Sala why baby why ia o upo le pese ia ni a upu te whaapia fo ia ni a upu e ka fiolai Tuputala fiu ia mai ale pese leo na tai na tu le pese factor mo oi Just don't know what to do when it comes to you, baby. My mind
you, babe. Girl, I'm missing you. All I really wanted was you. Tell me one more thing. Tell me why. Fei a whai o e whaafonga mai. I ole pese ale e te la ala atua I ole tō pule a ea. Ia mai whai atu I ai, I'm sorry for my wrong. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Never really understand hardships occur in relationships like sinking ships. I used to be dismissive, oblivious, pessimistic to the facts of how far I slipped. But always knew that love is blind. Yeah, that you and me could never be entwined. No, now I'm sitting here reminiscing. It's a distant memory. You left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. Oh, baby, you left me behind and broke this heart of mine. I don't know what to do when it comes to you, babe. Oh, it's so hard since we've been apart. I keep on holding on. I know it's for real. I wish time stays still. I know it's for real. I wish time stays still. O upo le pese, I don't know what to do when it comes to you. Ah, ea, o ia we. Ia, o le pese le nei le atai natu. O le pese le nei na mōli mana o mai ai le tamaitai I a tala. Le lato mafutanga le o loo whai mai la lo I Hamiltoni. Ah, ea. O ina Hamiltoni. Wa malulu le taimi le nei. Nga taimi tu inatu le tato tala le tau. O le mafuanga tonu alana. Wa moe e le tamaitai le o ai foi. O tala. E moe lo I mata. Tawa vai lolo langa aia. O le pese le nei mo o tau. Mo o tau uma o whaafunga mai. Manu
A whai o e whawhonga mai au lo e tutono o lo sā. O whautuanga māsani lava mo i tātou. E te oti i le sawa sawa. E te saonga le mui lo wha au tauta. Toi whatalo ho whapito atua ia i lato umalava o mafuta mai le tato Facebook Live. Le tato Symbol Radio. Hamala o mafuta mai fo i le tato YouTube. Ia wha mai sala ni ose. E moe manatu ma moe te te. A wuia. A fo le tulai limo na tu i natu leo nisi o tato. Whasala launga wha api sinisi. Ia le pese na sa tu inatu. Ia Italia fo ile moni mana o mai ia le tama ita ia tu putala o lo mafuta mai ina I Hamilton. Ia a le taimi nei o te whaatalo whaloa ia tu ile mafuta mai o Wiki Rich ma mea. Ia Sala Nielsen, Faye, Joseph Afale na o mafuta mai ia male loa loa lava lo tatou au mafuta ile nei ia fiafi. Ia se tatou o atulai I se au mai si pese lea a ea. O le pese lea ua whaingoa ina. O le sorry o mea ula. Ea, ile ongi mea moi. Ia, whaafonga mai ai. E pea le pese le nā, le nau suhine sunga ia. Sibe vai ngā wale si. Ia, sa o lava Mafuta mai sala male ainga ina Seattle, Washington. Ya, ole na ua sfulu male 5 minute ua te ai litu lai sfulu. Ya, o ine ile nei atunu olo mafuta tu ai ua sfulu male 5 minute ua te ai nei litu lai 5. Ole
Meiso o lo mafuta mai na I Christchurch. Wiki Ricks Mamea se pese mo Brisbane. Oh ya we. Sao le sunga ya sibe bai ngā walesi ya mo I tātou le nei afiafi a ea wa o mea uli a ele ongi mea moi I oi ke ua e kango oe wha moi moi ia ele ai o mo mea ula ia o le pese le nā mai le sunga ya sibe ia e batu ai foi ia e fai foi ma fia nga foi le nei afiafi a o ia iau tā penanga foi o le kuka ia po le nā foi ua vela le kuka ia po le nā foi ua e watu I lo fale ia po le nā whatoa e alu ese ma le fale ia po le nā tita oto mai whaafonga mai ia whaafetai lava le mafuta mai o I lato ma lava lo whaafonga mai Amerika ia ua o le aso fale nei o Iulai ia o le aso le nei o le nā ua whaapea I lato o le lato Independence Day a ea ia o le pese le nei mo o tau le pese mai a tō whaiua e awalo whatua I mo o tau ma lava Patalo fatu ya moe fau moina me sunga ya ngango ita mai tai ya mai na mai se tasi o sui o le tato wala leo nei o lo whaafonga mai Samoa alo fatu Patalo fatu ya semu sa maota le na o mafuta mai moe fau muina
Joy, pe fa me sisi anil tanga vai inai Amerika. Po fea lava me olo no fo ai aia. Ya me fai ana o tatou fa pe ele ngalo lava Samoa aia. Patalo fatu ya Mino Ray Akeli. Patalo fatu ya Susan Selmanu. Nona chola ulu. Wane ngalo le afo le July 5. Ole atu ina atu ignition na tato fa salonga fa pisinisi. Ole pesa ni ole atai na tu mo ilato mafuta mai Brisbane Australia. Ia po Melbourne. Ia po fea lava o mafuta mai ai aia. Ole pesa ni mo o tou. Ne tama tai fo ile ya ele tino aia. I se fa va via tota to pesa ia. Ia ona fa nga solo toi fo ile. O tato por kala mo le ne ia fiafi. Watu tato? Patalo fatu ya Hope Yosefo. Wa me ia tapunu ya ekuale sunga fiolai. Patalo fatu ya Facebook user ai. Oi ka fiolai so. Awane ingalo ya te oe tato fafia fianga. Malau mafuta mai le tato le tiota la ave. Like and share. Patalo fatu ya fatali au lualo. Juliana Roberti.
Fatalofa atu ia e tātou na o mafuta mai I nā ele nā tunu waia. Na tamai ta ia Daisy pale pua no mia a Sare. Famai ele tino wa ma eulo tabi o vio ya wa matua I ni ngoi mai mal na ya lo tino aya ya o le pese o upo le pese te woto fa pe fo ina up aya ya ale alala abatu tato pese le fitau ya le o tato pese le tu wina tu lo ma tato fa salonga fa pisinisi o le pese le mai I le vaenga le ale Mount Fau so solo I luma ya malu tato. All the música. Let me see your hands up, hands up, Yo, watch that toe. Katalo fatu le tamai ta ia Cecilia ngango tui ngamala. Ioi, fa mai moi fa muina, pese anufe lana tabio, kamalo apenga ke lor kabio. Patalo fatu ya Biena. Aloha. Na mafuta mai nai. Hawaii aya. Mahalo. So what you show me tato fa salonga fa business aya. Let me see your hands up, destiny.
Tele lava isi o tātou tunu, mo le taria ina o le tautua le tātou Samoa TV talasi, ma le tātou Samoa vea tala ave, ia so taitasi. Manua tele o whaiwa ala whilima, ai maiso lau tapo ina Samoa. O le tautua le Click-X, ua matua whaingo whialo na whaamaina. Fia lafo sau tupe po se digital top-up yo aina po o Samoa, tonga mawhiti se taimi vave lava. Asi nei loa le upenga tawhailangi le Click-X. www.clickxpacific.com. Wa yei le fasuia inga le whaatino ina o le lātou tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe o fia lafo ina. Mai lau tupe ilunga le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Ausitalia po Peritania, o lo e lalai, o Amerika o lo whaatapena le whaatino ina i o lea tu langa i le taimi nei. Na o le tolo tā la le tau e lafo ina i lau tupe. Numero so tae monisi whaamtalanga, o le oval selau 5555 toluiva, oval selau 5555 toluiva, be asiasi nei loa le Click-X, www.clickxpacific.com. O le Samoa lo pe i tu, mo le Samoa lo pe i shop, wa lango malosi de tātou proklamewa o le tae o le breakfast ma le morning show, ma le ono se pa ia le tula se furulua i aso, ma le aso fua se pa ia le aso tonai. Mana tola ona e hase te whai le tātou website, ma e se sua ina le tātou Samoa lo pe i tu, ia ma e whaatawa lo masau pese ina, o whaatawa lo pese ina, ia le ngata i lea o le lango malosi whai na i le tātou Samoa lo pe i tu, le ngata whai lea o le breakfast ma le morning show o le tātou Samoa radio tala ave. Alofa Samoa show o tunu pele, o le tautua ala wala leo radio tala ave o whaatinu nei i le fitu aso e vai aso, rosu whaitu la aso, whafonga e pasalunga al radio tala ave lungo ana whaasota inga live stream o le www.lopaytvradionews.com. O fonga i musika sufloi musika whaano po nei tana po o le paulomoa, pese whananga nu o mua fo le pauna ata i whanei tu SS. Se sani loa i le live stream al radio tala ave www.lopaytvradionews.com. Na pauna musika mata mo fia va fonga pe musika le tātou Samoa TV talasi ma le tātou Samoa vea tala ave soa na paulea o le tātou ala leo e te maua mai a musika e pe o ne e fia iai pe ne tātou musika na na ene yo e mai tashi foi na pesolo e fa fonga ele tātou ala leo mo tua o ni ngalo tune in mai pe ele tātou ala leo Lopay TV radionews.com ile malea so malea so lu fai tu la fitu aso on vai aso The Sunset Ultra Limited, le fale ni sinia ina le valu tansi huyo road tio tou. O lote foni e te vili hai mo so poki. Lua fituano o limontasi, fole o tansi o fa fitu to limfato, o tansi o fa fitu to limfatolu. Wild Fitness Mechanical Repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, full vehicle service, Fenafo Manato Pauli new and used cars. Matua, valu tansi huya road tio tou mo le fainga o sa I le nei taimi o tausanga. Le fale insinia o le Sunset Auto Limited I te maua ina le valu tansi huya road tio tou. Valu tansi huya road tio tou. Letu numero lea o le telefoni o le landline, lua fituono o limon tansi, ia pole mopa o le olu tansi o fa fitu to limfatolu. Olu tansi o fa fitu to limfatolu. Mantua e tala le tātou fale insinia o le Sunset Auto Limited, I le aso tofi se pa ia le valu le tai au se pa ia le tula se fulu male lua. I le po! Ya, fatalofa atu ia peta fui maono ia Mariota le mafa Mariota o mafuta mai. Ia onisi na o tatou whaasalaunga whaapi sinisi.
ia o mawhai e fo na watu la tatou au nanga i la tatou le tio tala ave ia ma la tatou TV tala lasi ia po e sina le tatou YouTube la tatou Facebook Live ia po la tatou Simple Radio foi ua uma ona e tuina te tono lau telefoni ua valu nei minute ua te ai nei le afo le tu lai lima tatou fai mea fa solo inisio a tatou musika so i filoi ia awa foi ia le nei ia afiafi ia le nei to brothers le wase ese mai Fatalo fatu ya Joseph Afa fuanga mai ale tatou pese lea yo na tu ina tu leo le tala le tau mo tatou o New Zealand nei Maono Luki ang mai awoy ka feel right Patalo fatu tamai ta ia Maria malona ainga ia wa mafuta mai fo ile nei afiafi Say your
sao le nei tau brothers mo i tātou. Ia, o le awina atu ia nisi o tau mawhainga fo ia batu ai le tātou tala le tau. Ia. O le tau le nei, o le tala nei o le tau mo i tātou o lo i aukilani nei ni sila. O le fulu ma le lua o lo i ai le malulu o le ea i aukilani nei. Ia, e pua oa fo i, ia, ma u whaasolo atu fo i ina pō mātou. Ia. O lea ua to e fulu ma le fitu minute o na tali o le itulai ono le afiafi o le asotofi. O le whaasolo mai i le vaenga lea i Napier. O Napier le nalo o sfulu lua le malulua le ea. E tutusa i Napier ma Waitakere. Ia, ma ina i Hastings. Ia, malunga nei a mātou i Aukilani. O Whangarei. Whangarei o lo sfulu ma le wha, le tikeri. O lo o iai le malulu. Ia, nana o Whangarei o lo o whapea o na sfulu ma le wha. O Manukau City, e sfulu ma le tolu, e tutusa i Matauranga. Ia, ia, e tutusa le vahenga nai tolua. Manukau City, ia, ma ina i Tauranga. Sfulu ma le tolu, le tikeri, le malulu, o lo o iai. O inai Hamilton, na tolua na le latai au, ia. A leo o se e mai i le se fulu. Hastings, fulu mai lua, in Mekako se fulu, Dunedin, Numeraiva, Christchurch, fitu. Ia, pēr whai e whafunga mai Christchurch. Ia, na wasi la fia le mea te tau na whai, ia. Ia, Tasman, Valu Tikeri, ia, o ina lava i Christchurch leo lo pau, ia le malulu i le taimi nei. A wa o vaenga nei sa pito i sili na malulu tai au, sa iai ia Hamilton. Sa tutusa ai ma in Mekako, ia. A leo se e male vahenga na, leo ta isful tikeri le malulu. O ina lai Christchurch na upa u, ia le malulu le afiafin nei. So o ai ma Nelson, so ai ma Wanganui, ia ma in Mekako, Hamilton. Ia, so o ai ma Dunedin, na Iva, ia. Iva tikeri le malulu le ea. Lono winga la mātou le whaasolo mai i Otara, whaasolo mai i Manurewa, ia ma mātou i nei i Stamaki. Nā e tau uma mai ia i le tau lea i Manukau City. Le sfulu ma le tolu le malulu o le ea. O i nai loa ha, e sfulu ma le tasi e tusai ma Gisborne, Palmerston North, ia ma New Plymouth. Wellingtone, e tutusa ma Palmerston North, New Plymouth, Gisborne, ma loa ha. Ta isfulu ma le tasi le tikeri le malulu o le ea. Ia whaila e whaafonga mai, e mo i lava. Ia o le nā lava e malulu le tau. Ia wautou si la fia lava mautou i loa. Le mea e te tau o na pui i lava le tangata ia i lona soifua. A o iai le nei taimi. I le malulu ia mafisuia inga fo i le tau o tato iai le nei vai taimi. O Brisbane, Australia o lo ua mei atu ilunga i le luas fulu ma le tasi tikeri. Me le ponge Australia o le nā ua fulu ma le lua tikeri. To ulu ni nai timu i nai Melbourne, Brisbane ia o lo o whaapea o na langi le leile tau ia mai luas fulma le tasi tikeri le mawalunga o lo iai le nei taimi. Ia mātou lai nei au kilani atoa pei o le fulma le lua ia tikeri ia le mawalunga le nao lo iai le malulu ia au kilani atoa. Ia ai o lo iai sina pua o le tau ia ai sao sa iai le pua o le tau le nei aso atoa ia. Ele i palasi ni timunga, ia al miana iai, ele i la, ele i oso le lei fo ilia le matale la, ia ai le taimi fo ilia e puni tia i au. O le tala na le tau mo tātou, ia pia o e whaafonga mai o le nai le asau ni te alu te whainga ruenga. Ia le nā laba e, wa e si la fia le mea e te tau o na whai. Tātou whaasolo mai i si pese lea o le atu ina atu. O le pese lea Leonia High School, pele ea. Whai o e whaafonga mai Amerika Samoa. Samoa le atunu upele. Lunga le YouTube. Le Facebook Live. O whea lava. Whamalom whaatalu whaatia te uto uma. Whaatalu
fatu ia siu lai whaapo. Saolina o Leone High School tau mawhai kwaia mo i tātou le nei a fiafi. O te whatalo whaloa ia atu le nei taimi, ia i le sunga ia siu lai wha apō nei whamai tātu lose pese a ia. O le pese lal nei, e tā whapitoa atu mo siu lai, ia me le au vaenga fo i a ia. Le vaenga lea e iai ala tau mawhtanga fo i. A alu nei, ia malepe tai au, ia tau nuu ai le upolto e ino le matou nuu, e seru kalepe a ia. Le pese mai a pen mai, ai a tā ua, fai ia mautusi nā mea, a ia.
Fatalo fatu fapitoa le fionga ya apo ua tupu. Fapea mai matangofia le polkalama. Ia lo fapea ona mafuta mai ilato I Brisbane, Australia. Ia mai al pesele ona tu inatu le spesifactoa mo auto. Fafitai lava le mafuta mai. Le sao le sunga ya pen mai. Ia o mafutanga e whapena a. O mafutanga e maua. O mafutanga e tofia mai runga. Ia o mafutanga fo inai o le eva ai e tuata ngata. Ia e le lei nei. Ia le angata e au. Ia to e le lei tala tuta e au. E whapena al whainga. Ia. Ia al mea na ia. E pule ata malom tua ia. E pule ata malom tua ia le whainga o lana la ba. Ia. Ia malana la fua. Ia le pesele nei mo o tō umolo o mafuta mai Brisbane, Australia. Ia, ma o tō fo e lo whaafonga mai nai Australia. Ia ma o tō uma fo e whaafonga mai. Whaafetai le avea o le tātou leitio tala ave. Ia ma le tātou TV tala lasi. Ia ma au pā anga tō tino e te fia fia ili nei a fiafi. Christina Speyer. When I knew all my
i la ai le si ufofonga malia o le tamaita'i ia Christina Sipaia aia o le tamaita'i lia ia fio pe papa ao fo i le lalafanga le nei o lalo malaba aia a le tamaita'i o le matua i leia o le si ufofonga ia o lalo malava ia masale la balu ia fio anga o le tamaita'i le o Christina Sipaia a whaapela e te fia maua fo ila le se pese me le tamaita'i le o Christina Sipaia ia e mawhai ona utu atua ia te o ele numero de telefoni o tamaita'i lia aia ia na e fio sa'o ane ale iai e maua atua i sau sigi i tamaita'i le o Christina Sipaia ia e whaaftaitele ale whaafonga mai o le pese le na sa tu i nā tu whaapitoa mo o tau le nā o lo mafuta mai Brisbane i Australia ia le tali le nā lau sili lia whaamausili whaafetai le mafuta mai a o le pese na usuina e le tamaita'i ia Christina Sipaia ana e ana tatou pese lea le au tai na whaapitoa atu mo o tau malava le nā o le whatoa mafuta mai i lungo le YouTube le Facebook Live le Simple Radio ia po le nā fo i whatoa mafuta mai le tatou polkalama o le tatou drive time o le pese le nei mo o tau a mai alea ia ona o au ililia atu lea o nisi o tala i o te vai atu e whakole manganga ia sole ioi e whaapena se tatou mta up le puni ala va awoi awe Patalo fatu le si ufonga le tai a fou mafuta mai Patalo fatu le uso ya Lupe Tau Josefa mafuta mai mato ina isale lo longa sabai fa fetai lava le mafuta mai alo fatu so ina me lo matua e moto malaba Patalo fatu ya Mercy Solusi Mosi Patalo fatu ya anga lofa kalani Alessandra Debra Toma Emosi Olo mafuta mayanga lofa ina Emanuela Se si banga la siva
malo malo. Ala Pati Nico Scanlon. Patalo Fatu ya bai sopo anga. Ioi, sa le le lava fatali au walo. Ele anga me le le si ba mofo aia. O fuspa wa no fo ale o te fi ai. Sili le fia fa yatu aya. Ole pese el punia lava. Ole away aya. Ola sili le fa yatu. O a tai mi te fa longo ina ile upule away aya. O ani tai mi te loa te masani na fa longo ina ile upule po o leo ia aya. Po o fa upunga ia. Pe fa o fasi fa upu ia. Away. E te tangala ka o mai lunga I ke comments mai ai lunga I. Ia peke like, peke share, pe afai te le lole tali. Ia tonu e isi si baenga na la share ni le tato mta upu. Ia mafai ona soso ani mai I le tato upu kalama lea. O le mana ia le pese lea, o le fe mai awoi. Awa musika pa tonu ia le fe mai ile o pick ace mai foi. Ma DJ T. A o le live if soso ani tia te oi. O a baenga po o a taimi. E te whaalongo ina iwa oi merkan ka fo ila le upu ne. Away, kafio lai. Ngale na, itu watu yo au tafa, ele fa pia fo ingale e ke fai mai te fai mai ita mai ai. Fatalo fatu le sunga ya cho apete, Queen Princess King, ya bai sopo anga mai mato malavale na u mafuta mai ya tato. Tato fa solo atu I le pese lea. Le pese lea leo te ilo e fia ia ile si baenga ya awal baenga ia eba mai ya o te iloa la e kango fa kem fo ingale la to paanga ai ale fa mele pese lea tango lima lua tu yai Patalo fatu ya nana fa aftaile mafuta mai nana fa mai peta fui maono kai mia ke maalili ai ma ngaia o moi fa muina mai kai mia ke fia ola ai ile ale a moi fa muina ya le tai mia tai songa imiti sao Patalo fatu ya Faith and Victory Romanisha ngia Download my Malayakai Pulea, Copia de Fanboy, Oka Sumalo, Walla, boy, Manatua, our Jamana, boy, they are alone. Tapolina, the Lima love to Alua, I want to be a my
Ya fa mai ia Joe Heperona o le taimi foi lea o lea wa e ma o tama ta ia nga lofa fa mai o le taimi lea wa e ma ofa I se mea fo I lo o langa o le taimi o fa afita uli o le taimi o fa labe fa fo sei ia e tele foi na fa alongo ina I lawe nga o maliu ma me fa pena ma lo lava ma naia tele fa soa Joe Heperona taimi foi lele o mau atu ai o ele te la wasa solo le maumanga o le skangaka ai kongi lo o le kangaka pare o sao ma naia tele fa soa taimi o so fa fo se ele matangi Faith and Mitri ala pati Nico Skellen o le taimi fa alongo ile le o kai me fuenga yelon tama talo fai la wa fiona sungalu ia wale le tao fia inala tali patalo fatu ya e seta penitito kai me fai e lua kulinga malaka malo fa mai malo lava kai me le lava le manera fa fetai lua fa peta fui maono patalo fatu ya Queen Prisinski e mali e ala chara ama ia tatou pese lea na tuuina atu lea ona ia tatou special sia aya o le manaia ia o le fisili na matu e pesi lunga le tatou pese foi lea le puni ala vaa o le awoi aya o atai me te whaalongoina ai le upu le nā wa le la matu lau whaataitainga wa whai le auli ai pusa angeloa wa ngalo na tape aya awoi ka fio lai wai nga whai muli langa auli Bueno, umo nga lo pusa. Awoi nga le di merke mongi. Umono tu inatu leo ni tato special solo au mai ele tato moroke. Fatalo fato ya Bineta F Matauli. Fitai lava le whaafonga mai na ia tatou pese su I whewhiloina aea. A le lato ina atua tatou specials nei. O lo whapea a sila nei lunga le tatou screen nei o lo lato le tatou Facebook live ma le YouTube aea. O le nae o lo alu atu ai le moro kate o le tatou se tasi nao tatou whale ta avale. E inai whea foi. E inai 10 Station Road. E inai Penrose. Ya ole numero te fa so taina ole 525 tolu ofa o lo yai fo I masetasi o atato sui o lo mfai na so tai atu ya te o I lau lavanga ngana le ngana Samoa le sunga ya John Tuiloma aya o se tasi o tamali o Samoa wa level na au nanga wa level na tautua wa over male luas fu male lima tausanga talu ona tautua I nei me tau ole au nanga I fali ta vale aya ya
a whaia e te fia maua sa tāwale fō, o lo o iai le lato specials na o lo whaaru taimi nei. O lo o iai le lato Toyota Hi-Ace, o le tu ainga fo ilea o le band, le tausanga e lua afes fuluma le lua. O le tau le iai e luas fuluma le wha afe, iwa se lau iwa suma lima tā la, ai na o le se lau ia kilomita, ia o le kiso fo, ia ai sila le leia le nei taimi. Wa matua i maua lunga le tau le pensini, ia le utewa ai atu le Toyota Hi-Ace ia, o le tu ainga o le Toyota Hi-Ace, o le tausanga lua afes fuluma le lua, koe kiso. Ia lea e lato special le whaalu ne, e luas fuluma le wha afe, iwa se lau iwa suma lima tala, ia al nafato a o le se lau kilomita. A wale tele au ta avale hui e taimi nei, ia ke la oka okan kilomiko, wa maua lunga kilomiko, ka fiola e. E iai ma le lato Ford Escape, lua afe ma le ono, ia e mawhai ona e whaatawina i le fuluma le wha afe, iwa se lau iwa suma lima tā la. E lano pa e le tatou Ford Escape lea. Ai sa fuluma le ono afe, iwa se lau iwa suma lima, ia le opa umai i le fuluma le wha afe, iwa se lau iwa suma lima tā la. Ia susua tua ina, ia ma e whaataratala noa i fo i lau mata upu, te soasoanya le fo i le sunga ia John Tuiloma, se tasi o tamali o Samoa, e mawhai ona soasoanya te oe i lau lavangana, ia mawha amama abenga atu fo i te oe, i se taabale o lo e mo o mia ina le nei taimi. Ia o nisi nao tato specials, i taabale o lo mawhai ona pa o le nei taimi, taabale le leia. O taabale le leia, wa umona o tala noa atu ia te o tau lea soa na leila, pe a whai o e whaafafonga mai e pia, ea. O le whale taabale lea, e na o European made ma New Zealand made, ea, ia lato taabale. E le aini taabale mai a pani po seisi lava atu no. E o lono ingo, o le matua imana nai ia o brandu taabale nei. Ia o leisi o lato special nail o iai na, o le BMW. Ia o te iloa nei tau sa ili sau BMW. Ia o tau sanga i lua afe malefitu. E lan pa e le taabale lea. E la titi fo i lita. Lua te sima 5 lita. Ia anai fato a valu 5 kilomita. Se iwa aile la titi. Ia. O le makua ila kiki au kilomika. Nga ka avale soli. E mawhai o na tuu ina atu ia te oe. I se tau. Se fulu ma le tolu afe. Iwa se lau iwa suma 5 ta la. Sa se fulu iwa afe. Iwa se lau iwa suma 5 ta la. A le nau pa uma walalo. Ile se fulu tolu afe. Iwa se lau iwa suma 5 ta la. Ia me ni sene na o le lua afe ma le fitu. O le skyline. Ia. Elanu FF e great. Sa se fulu ma lua afe iwa se lau iwa suma 5 ta la. Ai e susua tu iai. E mawhai on tu ina tu ia te oi. Ile se fulu afe iwa se lau iwa se fulu ma 5 ta la. Ia pea e fia maua ni wha amatalanga nga ila tatou mata upu lea. Ia ma le tatou whale ta vale lea. E mawhai ona e biliane i le sunga ia John Tuiloma. Ia o le sales manager o ina i le tatou whale ta vale lena. I lana mobile phone o lua tasi 5 lua wha o wha o. O lua tasi 5 lua wha o wha se fulu. Ia po o le numero fo i lea e whaongai ni whenga luenga. O le 5 lua 5 tolu o wha o. O iba 5 lua 5 tolu o wha o. Whawhetai tele lava lo tau taimi ua mawhai o nau tau whaapea o na whaafonga mai ai. Ia o tu ina atu nisi o tatou specials me tatou whalata vali. Ia. Ia whatalo whatu le sunga ia natu su mafuta mai nai fiti pula. Ia loloma ta lofa o lo whaapea o na mafuta mai ala tau. Ia. Se iei e se pese mai i fiki se o kangoi ku inga aku i si vahenga lea. Vai sopo anga. Ia lo whaapea mai. O le taimi ale tupu o le whanau lawe. O le taimi wha inai te whaafonga inai. Ua e whaafonga ai. Ua whaapea mai tangata. Awai. Awe. Aia. O upu nai lua le notu ina atu. Po o le ale taimi e te whaalongo le tangata. O lo mawhai o na ngangana mai upu whaapea na. I se taimi e tupu o se whanau lawe. Po wa taimi. Whatalo whatu ia e seta pen tito. Peta fui maono. Queen Princess Skin. TJ Tabina.
Ia ma le loa tatou o mafuta nei aso. Faafetai lava le mafuta mai. E le whaangaloina i latou o lo whapea o na mafuta mai i lunga o le tatou YouTube. Faafetai lava le mafuta mai le tatou le tio tala ave ma le tatou TV tala lasi. O leo le alu atu tatou pese lea mai le susunga i a o le whaaleunga o le ingoa tangata lea aia. O whakorka unga kao le ingoa ngaka soni. Le so kanga ka pe ka mawhai aku. O le ingoa tangata o le tau sui. O le e lilo ai le tau mateina. O le naifa me Pound CJ DR Rome Production. Se ka ko whaafonga pe iai po le apesi. E lilo ai le tau mateina. Ang alueng na fai yo lima esusulo mai Fatalo fatu se tasi o tatou sui whaasalalau pe te lolia. le vai tomau alalo malotang na fai o moringa ata alo loto alo fa Mai mai ese pisi. E bate ia. ile mafutanga Fatalo fatu le sunga ya ro pati pi ilua. Fatalo fatu fo inisio tatou kulupu. Le palimene o Samoa. Le sa afiafinga. Le Samoa Planet. Motunga afa. Fatalo fatu le tinai Alisa le tupe. Lo mafuta mai nai Henderson. Whawhetai le mafuta mai. Fatalo fatu ya bai sopo anga. Lo papea lo mafuta mai nai Australia. Fatalo fatu ya EPK Soltec. Io Elisa le tupe e alua ia ele fasaha aya.
o le pese leo le ataina atu e momoli atu ai o lo faanga ia te outou umalava o lo faapea ona faafonga mai i totonu o maota o ngase e le faapito au ngafa sa faamatalaga i maota ngase o lo i lenei atunu o ni usila e faapena fo i atunu o Samoa, Amerika, Australia e pe na mafuta mai ele tamai ata vina se a o lo iai fo i apulusia o tau fanga ma le taulia le falaefu a o lo faapea ona mafuta mai tonu na maota o ngase o le pese le nei mo outou umalava e haua lo fatu ai la tatou le tio tala ave ia fatu atua pea i le atua o ia e toe faafoʻisiaina le malosi ma le ola i lo outou soifua ia faatauvaa le puni a lavaa taelega i petesa Fatalo fatu ya ana tele pasa ke sola ya fubai. Alai petesa. Olele. Ai tino wale ato mama. Ai mai fainata. Fire.
tu mau pe lo tatou whaatua-tua I lo tatou atua. O ia na te au mai le malosi e whaafoisia ina le malosi I lo outou soifua ma so mātou ola. Ia e whaawau ina ai whi au matiute o lo nopia iai ia po o whea ngai iai fo'i o whea lava le atunu o le a lava le tofinga le a le tālengi o lo whaapea o na whea ngai iai o le whaamalo le nā ia ma le pese na whaapea o na abatua I mo o ngā alofa o le tātou wala leo nei ia mo I nātou ma lava le nā o lo I te tonu o maota o ngase ngase o te whaatalofa atua I fo'i I le tamaitai lea ia sina le tava e pepe tua ia teini leu a mea asa o lo whaapea o na mafuta mai I le maota ngase I miro mua I lātou o lo o ngā lulue tautua ia ma tautua ina fo'i le mamalu lau tere le atunu o lo whaapea o na sulu whai atu iai I te tonu o maota o ngase ia I lātou e fia maua le ola fia maua le sosoani ia e whaafitai ia I lātou o lo o maua le lātou sosoani ia mai nai nei tangata a ia wa avea fo'i ia li I matamaitai fo mai e a lātou ai ia a ao angalelei o lo tātou li I whaola ia o le pesele nei na mori mana o mai ai ia le sunga ia peta fui maono ia po le tamaitai ia lua wha o le pese a Mount Fau ia le la watu tātou pe ia le pese le na watu po le 3 minute ia 3 minute o tonai ia le na o so ia tātou Toi whaatalo whatu lau fionga whaatali au lualo whaafetai lava le mafuta mai e iai nei tera fōia te whia abatua ia te outou aia e iai le mule iai nei Samoa I nai ta whaingata Pea mai a tatou pese lea. Manupu kalua Patalo fatu ya alapati tonga ngai
ka fe le tele vave le pese le aia wo ke ia le pese o ke kolosia nge fa pe wi e kolosia nge male pese sori o sina pese vave le aia e ka kurikuri ku ai ka ko o le wa tira tira atu nei le wa au mai le si pese mo le mina ole aia o le tale tu la fitu na tu ina atu le o nisi o tatou fa salanga fa pisinisi ale pese le ala tai na atu ia na tu ina atu le o le pese le wa moli mana o mai ai le fionga ya nga lofa kalani Alisana faafetai le mafuta mai mai ele pese o le atu ina atu moanga lofa na fa fonga mai le fionga ya sungalu mo lau pese wo e mo mana o mai ai aia pe le sau le pese mo mana aso o le wata to wo atu o le atu no o intia ya left sala ile na mafuta mai po o ya pese stene a ya mana ya foi sina pese il fa longo ele le ya so ya yet ele ang ta so ato isi pese ti foi wa fa pia ka fiola iso ya o le pese nei na moli na o mai ile fionga ya anga lofa kalani Alisana o lo fa pia mai se tatu lava se pese al sunga ba yang sua o le pese le tolo tolo tamauli e momoli yo na lofa anga ya mo sional afio anga fo ile o sala balu ya salonga sa ai masai pipi ya o le pese le nei wataina fa apito atu ya mo oto malaba le naulo fa fonga mai ya aya fa sili ai mo le sunga ya nga lofa kalani Alisana le pese le nei mo oi foi le nei tura awaia
Patalo fatu le fionga ya Edward Rudy Taufinuu. Whawhetai lava le mafuta mai. Le pese le nasa fa peo na moli mana o mai ia la fionga ya nga lofa kalani alisana ia male lo lo to ainga fa fitai tele le mafuta mai ile nei ya fiafi ia le pese le nei na moli mana o mai le fionga ia lesa ia o te lo le na wa fiafi ina America ia ole ala moli mana o mai fo ila le pese ia ai se
tau tu atu ngai tua la pes la tala le tau fa atu ngai tala yo te fi abatua a ya la le wa ai atu wa sang fia mai ale au fa fonga le nei taimi i le toi iba yo minute ona tale o le tu la fitu tu ina atu ni so tato fa salonga fa businessi le pese le nei ya sama tai o lesa puna sautoa le baeba pen sa o le moi ai sea o sili ai sea mana tua le la tale fitu ya mato ala wa fi ola mo moi alo no winga la moi mai ai ma sina le tabai ala fenga wenga tanga ila ya ile tama ta ile olesa aya mana tuala wailunga le moenga susu uma ya afula watangi
ia we lo fatu e watae no vai ai le nganga a ia watato no nei le tu lai fitu ia le o so atu I abatu ni atato fasala longa fa pisinisia ia na toe tu ina toe fo ilea o le au nanga ia la tato pese mori mana o ua ia le nei taimi a ia Tele lava si o tatu tunu mo le tariaina o le tatu ale tatu Samoa TV talasi ma le tatu Samoa le tala ave ia so tatasi ma le tele o fai vale filima ai mai so la tapo in Samoa o le tatu ale clickets o matua fai o fielo na fa maina fia la so tupe po se digital top up yo aina po o Samoa tonga na fiti se taimi vave lava asia sinei lo le pena ta fai langi le clickets www.clickexpacific.com wa yai le fasua I ngā whaatino I no le lātou tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe o fia la foina. Mai lau tupe I lunga le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vai ngā New Zealand, Ausitalia po Peritania, o lo e la lai. O Amerika o lo whaatapena le whaatino I nā I o lea tu langa I le taimi nei. Na o le tolo tā la le tau e la foina I lau tupe. Numero so ta I monisi fa amtalanga. Ole oval selau 55 toluiba. Oval selau 55 toluiba. Be asiasi nei loa le ClickX. www.clickexpacific.com. o Samoa lo pe tu mo Samoa lo pe I sa wa langa malosi de tato po kala me o le taia o le breakfast ma le morning show ma le ono se pa ele tu la se fululua I aso ma mai aso fu se pa ia le aso tonai ma to lo ona ia se te foi le tato website ma e se sua ina le tato Samoa lo pe I tu ia ma e fa tawa lo ma sa pese ina o fa tawa lo pese ina ia le nate le o langa malosi foi na le tato Samoa lo pe I tu le nate foi le o le breakfast ma le morning show o le tatu Samoa radio tala ave ala fa Samoa so o tunu pele o le tutu ala wala le radio tala ave o fati nei I le fitu aso vai aso rusu fai tu la aso fa fonga fa salonga al radio tala ave lungo an fa so ta inga live stream o le www.lopaytvradionews.com o fonga musika su floi musika fa ono po nei tala po o le paumoa pes fa le nganu mo fo le pauna ata fa le tu ss se sani loa I le live stream ma le radio tala ave www.lopaytvradionews.com na paula musika mata mo fia va fo pe musika le tatu Samoa TV tala sima le tatu Samoa ve tala ma so na paula o le tatu wala leo e te mau mai musika e pe o ne e fia ia e pe le tatu musika na ana ene yo mai tashi foi na pesolo e fa fo mai le tanto ala leo mo tua o ne ngalo tune in my pair le tanto ala leo Lopay TV radionews.com ile ma le aso mo le aso lu su fa tu la fitu aso o le vai aso Sunset Ultra Limited le fale ni sinia ina le valu tasi huyo road tio tou o le telefoni e te vili ai mo sa poke lua fituano o limantasi kole o tasi o fa fitu to limfato o tasi o fa fitu to limfatolu Water Fitness, mechanical repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, food vehicle service, Penafo Manato Paul in new and used cars. Matua, Malutansi, Huya Road to Modifaina Rusa, Edith Natami, all Tosana. The following senior of the Sunset Auto Limited is a more in Malutansi, Huya Road to Malutansi, Huya Road to Olete numero da o le telefoni o le landline lua fituano o lima notasi
Lo fitu ona o lima tasi ia pole mo pa o le o tasi o fa fitu to lima fa tolu o tasi o fa fitu to lima fa tolu ma tu e tala le tato fa le sinia le Sunset Auto Limited ile aso tofi se pa ia le valu tai o se pa ia le tula se fulu male lua ile po ma lola bale on sai ia tau au inatu ia nisi o tato fa sala launga fa pesi nisi ia o nisi o company o lo fa pea ona mafai ona tau mafai atua ia le au nanga le nei le tato le tio tala ave ia e mai sei fo ile tato TV tala lasi ia o leo le ato e fa au inatu le tato au nanga ia o leo o tilo tu nei le sau le pese moli na o le sau wai ia o lea la atu inatu le pese lea sa fa pea ona moli na o mai ai i nai Brisbane Australia fa pea mai e moli mai ai alo faanga o fiu ia malolato ainga i Brisbane Australia ia mo au nei ia mai lato umala fa fonga mai ia e mai sele tato wala le nei o le tio tala ave ia le pese fa mai e moli na o mai i se pese ale sunga ia sibe vai ngā wā lesi ia le pese le nei mo o tau uma Bridges in my deep trying to diss that too, yeah. You riding out on the leaves. You riding out on the leaves. No for them, no for Sabina, Eulana, Selelu, Susupu, Sinawai, Saumakai, Sawibina, Museai, Mapai, Unapine. Fatalo fatuai le tinayas leba ngatolo ai tiu malu faafetai le mafuta mai fei sina le tabai puna sautoa fatali au walu Katie Abito ia mai loa tato au mafuta Fatalo ya Bernie Tuala Ensley Burnside Faulafo Olo fa pe me lo mafuta mai na Las Vegas fa fetai tele lava le mafuta mai le fa ngalo ina ila to lo mafuta mai lunga le tato YouTube fa fetai tele lava le mafuta mai Sign the place with your little cow baby. Be a cow in the city. Tell my little feeling. She made you
ilima ya ile ale ole na ile oa amini uli ale upe ale fili osepe awele ifuna pema iyo salane na osepa apanati wasifu alifami say dear Lord, can you help us? Discipline us. We have needed with sinners in your front. Put your help us to hit that feeling. Only when we think we have the power to control it. Le sao le nare sunga ya sibe vai ngawa lesi e taabili pele wili ea awala bani o tato fa pele taabili e taabili iluma ele fa pe e se taabili ngai tua e fo le taabili ngai tua ea le taini toi ma fa wai ele ya o le taabili le wili e tawona taabili iluma o le pese moli mana o le nei na moli mana o mai ele fionga ya fei o lo fa pe mai e se moli ai le tau mafutanga o le afiafi le ua bela le dina ya o le pese le nei mo oi ya e moli ai fo le tau mafutanga o le nei afiafi ana le se anoa mai le puni ya la ba I was dancing for dollars. No one's really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. But every other girl you meet is too crazy. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi? Come and rev it up like a Harley. Why is the best food? Fatalo fatu ya Malia and toa tawali ileifi mafuta mai Tacoma, Washington, America. King Snake maangele liba lualua fafetali mafuta mai Fatalo fatu ya puni puao sefo
Names Terry Jr. Flo mafutan Mike Nai Manugau Height. Le sao le punia la ba ana le se no oe o te le la yo aya ya ina was fulma lima nei minute wa te ai nei le tu lai fitu ya o tato fa sala launga tu sa o tu inei le tato le tio tala ave e ma le tato TV tala lasi ya wa fo ia tawo manga le nei afiafi po le nawa e ta oto ilo moenga po e fa fonga mai tono lau ta avale ya po le na fo i wa alo i tau maftanga le afiafi po fai lau dina ia whaafitai lava le avea le nei ala leo ia maupa anga le nei afiafi. Alo whaatuai i le afionga ia Simaota Ioane, Sara Tovale Fui Maono, sina le tava e pepetua ia me le afionga ia Pe River Pe Lintala Soo. Ia alo whaatufo i le afionga ia Fomai ma le whaletua ia Pe Ati, Sivate Lome, ia Burnside Faulafo, ia ma le loa loa le tato au mafuta. O le pesele nei na whaapea o na mori mana o mai ai ia le fionga ia whaatali i au lualo o le pesele nei mo oi whai aso tulu inga Samoa pai Waino ia babai atuai foi ia se melele o so o sawa whaatasia sa ano pea lava male mauntino o itanei o lo ua lauilo a ule toa e manu manu ai Samoa
ele sa o le fai aso ia o ele sa e mo mana o mai le pese le Felice Mikaeli ia fa mai fa sa mo mai o le o ke fa sa mo atu ia wa watu tatou le fionga ya alapati Nico Scanlon puna sauto asiba tawa kolila Makei Hokam Queen Princess King awane ngalo le July balu yo na fa mutaina fo ile au nanga la au tau au auna ata lo fatu ya Joseph Afa wa au fa sa mo atu nga wale o mela ngangu ya ole sale na Felice Mikaeli ole pesel nei la to ina atu e walo fa tu ai sa fa pe ona moli mana o mai ile fionga ya Katie Avito ole pese fa mai se itau wa ai atu ile na hani po fiele mela wa ile na hani le taimi nei wa fiu fa akali mo ka fiola so le fa mai atonu e to fo i mai ile pese le misi lo kisua Hello. Oh ya we. Wa mo esa o afa tali au walu. Ai tangi ai lesa.
Patalo fatu ile sunga ya tuli tore upena. Fafetai lava le mafuta mai. Utahia upo le pesi. Pa me walema na pale upo fina na. Patalo fatu ya salo asami. Ibon bonga leo. Ia mea soli umai lunga le telefoni se umai se mea ngi umai lunga le telefoni ya le pesele nei mo le tamaita ya peta fui maono ya mai se fo ile sunga ya fo mai man faletua ya peati fa amaliatu wale mawase pese atu na ile pesele le au fa ile le bayoli ya le pesele nei watai na fa pitoa tu mo auto umalava le tamaita ya peta fui maono mafuta mai ina I Melbourne, Australia, ia male sunga ia fo mai male faletua, ia male nofo yalo, ia le pesele nei mo oto, paunga ta ilongo I pule o le pea.
mawhai fo ona lue mai ai. Ina wa tasi le minute wa te ai nei le afo le tūlai fitu. Patalo fatu ya ala pati Nico Scanlon. Lue mai oe sina le tavae aya. Lue mai nai mea nai ai mai. Toe whaatei ele tamaitai leo sina le tava e pepe a tamaitai leo pepe. Wa toe whaatei ele tamaitai leo nai mai ila wa momoi aya. A faila o laena kilibak fo ila le tamafutanga fo ma o ya mai fo ila ya. E kilibak la tamafutanga o laena momoi nai mai. Mana tua la le siva le tamaitai leo pepe e umangela ngalue. Wa mole le manaba. E feala ngela nai mai wala ni mea. Wala ni mea ai wa umanga. Na fai ele tau mafutanga tamaitai leo pepe. Ya lo fatu ya pride ya mana yo lualo. Uai loa. Ya ole pesele nei. Na mole mana o mai ele tamaitai le ya Sara fui maono. Ya lo fa pe mai. A mai ale pesele na le fai poiponga mauto atasi se fa uma to ile aso. Ioi. La tau malava le nao la tau mafai le afa mamulu atu fai poiponga. Aya. Ma mole mau fo ia na fai e luma le fai fi au man lo le e kalesia. Ya maluma le atua ya maluma o lua to lua aya ya bai awara fa mo lua ne la pese tua ia mau to tasi le fai poiponga.
Pese fai poiponga le nei. Fa pe ona moni mana o mai ai le tamai ta ia Sara foi maono. Ia le na lo fa ma vai mai ai fionga ia fatali au lualo. Ia to fa ia soi fua fa fitai tele le ma tamai. Ia manu ia ga luenga le po. E tau sami pe o pepe. I mea ai mai. So ia ke ora le anga sunga ai
tai lava le mafuta mai la wafionga le tamai tai ia pepe io me o malo le tau sami ia moelo i runga moenga mai na fia tere te mai tai leo sara fui mauno I pese ia toi titi ao o le fitu minute le umi aia pese na sa be peona langi na mai le sunga ya mauto atasi aswao ia na moli mai ia lo faanga le fionga ya sara fui mauno ia mo ilato malava o mafai ona mafuta mai le nei fiafi toi sful mai fitu nei minute ona tale le tu la balu awana ingalo ya te o tale tu la balu ia na fa mutalia fo ilea o le nei au nanga ia faila o le na ua mai alo ngaluenga ia po le na fo iwa e simoko aia ta ia fa pena ko fai fo isina malo longa o fai sina break ia le na wa tau mafala tau mafutanga ia awana ingalo ya te oi ba ai lau telefoni e tali io e lai fai ama bala au mai sto e ina po silo matua e asi mai oi le sunga ya ngango sa o viliatu le tala lea mai Samoa le na utau mawhai e whaamatala I nātu aia. O le mō lea sa tupui I tā whaingata. Ia I le vahenga fo I lea le tuu ia ia tātou a la pisi fo ia le ao mai aia. Masa saa ia tātou la pisi. Lea lana tupu ai le mō o le mafua angala o sawa I lunga I. Ona ua mō na amata mai lea solua. Ia manatua la le wa aso tofi le nei. O le mea matautia, ua matua I mafatia na I tangata mana I ainga na I lata nei ai, I le manoni. Ia maua abea le na mala ua whainga ta ai, manatua foi, na fianga o tātou pe a whaapea, I manongi foi au vaenga I a whaila lai ai mamo meo o pau ta abali aia. O pepa I ila. Manatua la baenga na pe asunuina. Ua whai astelea yo le afianga o le manaba aia. Na o tatou wale lo whai le nai ainga. Nai lata ane ai ai. O le anime watu ai o na whai eise fuafuanga I le baenga aia. Ia o nai tinama nai tamama atutua. Ai le ngata I leo na yalo la iti aia.
le sao le sunga ia mis tangango mo i tātou le nei afiafi ina ua toe 12 minute o na tale o le July balu. Ia o nisi nei o tātou tala fo i whaapeo na maua mai Samoa a ia. Le 23 minute a lea ua mawai atu a ia. Mai o le tuua ina a ia. O le o toe te tala mai tua se tasi o leo sinia ia Samoa. Ia sa whaapeo na tu ina atu tono o le sela. O na ua masalomia le, eva ile me masalomia le ngao ia o se whana ia po se au penga fo. Ia ai misi mai o ile mele e whai eile i o le courtroom, i o ile whale masino. Ia whaapea fo ile ta ia ele yeini ni whana e tu ua i o ile vaenga lea ia. Po ai fuafuanga ia nei vaenga soli. Ia o nisi nao tala o mei nga. Ia misi mai lo inga ia e masalomia ile arsingia lea. Ia mea le tupu ia Samoa. Ia o ia ngao ia. Ele whapenga o ia le mei tutono o ofisa o leo. Ia e su e o le mtanga luenga o soifua malolo ina. O le mea e whapena. A whapea le se ele ilo tutono o ofisa o leo. Ia su e ia le mtanga luenga na. Ia ele ini mea. Ele ilo le tupe i le loka fo ile anu pifa. O le tupe nei tangata matua. E su e mai i le mele i le pisasi ma le Central Bank. E su e ia i le loka le anu pifa. Ma ka ukia ngai mea soli. Ia. Tato fa solo tu i le pese lea mai a Junior Scanlon. Le ai se tasi. Patalufatu ya fa'alele Yeremia. Tuai le sunga le tamai tai fai a onga. Le sunga ya whaalele. Alo whaatu ya te oe ma le ainga. Whatalo wha mai a Isaac Fitiao. Olo mafuta mai Sini Australia. Whawhetai tele le mafuta mai. Lele io le si ufofonga lava le na aia. O si ufofonga lava wai masani ai.
le sao Junior Scanlon le ai se tasi e nā te mawhai o na ave e sea a ea pe whai mai o maunga mawhuli mai ia pe whai mai o ao le langi e punitia ai ia pe whai mai o le pau kipi fo i le poloka ai ia se iwa ai lai ai le pau le ke kapila la po a fo i le e tau le loa atu ai ele mawhai e se mea o nāmia o nā ave e sea ai ia ka ilo iai opu al pese ale nana moli atu ia te oi o te ilo le tatou pese moli mana o muli fo i lea a ea le pese moli mana o toe moli mana o mai ele afionga ia sungalu pea a ea ma na o le 5 stars e walo fatua i mo o tou malaba le na o lo o mafuta mai Manuia te lele po ia te oe pepe ia alo fatu fo ina ia wo tau mafuta mai whaafetai tele lava le mafuta mai i le tatou leiti o tala ave Fatrai le afionga ia Chesney Welly Peneweta mafuta mai nai Melbourne Australia
Queen Princess King Fa'alele Yeremia Fa'afetaitele le mafuta mai mai toe 3 minute o Natalia le Julai ono I ina I Melbourne Australia Ua tātonu nei lei tūlai valu. Sa moae ia o se au nanga whātau waa lena la o tau au Se pati ua sala. Se a mio foi ua le tau I lau sila. Ia e matua atu lava ina o le matua whaitama. E mua foi le vau le nei tū. Ia e wha moe le tā ofi. E wha mangalo mai o tau la o tau au Ai momoli ato o lo whaanga ia te o tau malava. Wa mafuta mai sa mafuta mai foi. I ele nei aso atoa a ea. Tau ina I o tato maua se po fia ma se po manuia. A o iai whai ngā malolonga. Manuia tele le alo atu ai whai ngā malolonga le po. Ia ua tato nele tūla e valu. O le au nanga tu sa o atu le nei ala tatou le tio tala ave. Le TV tala lasi. O whea lava o e whaafafonga mai ai. Whaafetai tele. O la o tau au na le nei. O ai fua le se sua. Se ia tatou toi wheiloa I fo I se aso o luma. Tō whaia soi fua. Tatou wha mabai le pese. Le poni ala vaa. Nofo tasi maia.